Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Ҳдырраҭараҿы ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи егьырҭ изҳафыруа атемақәеи. Уахатәи ҳапрограммаҿы: аполитика, аекономика, асоциалтә хырхарҭа, амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Аӡынтәи Риҵа, ҳазҭоу ашықәс азы аӡиабара рылшеит зықьҩыла атуристцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи, уи атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Риҵатәи ареликттә милаҭ ҳәырԥсарраҿы ирызҳауеит ҳәа иарбоу аҵиаақәа рсиа хаҭәаауеит ахк ҿыцқәа рыла, урҭ рхыԥхьаӡараҿы уаанӡа Аԥсны иаҳԥымлозгьы. Анаука аҟәша аусура атәы уи инапхгара зызуа Инга Ҭаниаԥҳа лыҿцәажәараҿы. Аԥсуа милициа 103 шықәса ахыҵит, аԥҵарамза 10 аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ирымшныҳәаны иԥхьаӡоуп. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы, џьаргьы ииашәымган. Ирацәоуп амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Ҳдырраҭара аҟны иалаҳкааз ажәабжь хадақәа рахь ҳаиасаанӡа ишәыдаагалоит иааркьаҿны амчыбжь ахҳәаа. Адепутатцәа ақәшаҳаҭхеит Урыстәылатәи аиуристтә хаҿқәа ареспубликаҿы аинвестициатә проектқәа рынагӡара азин рыҭаразы Урыстәылеи Аԥсни реиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭра ашьақәырӷәӷәара азҵаара асессиа ашҟа анагара. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҿы имҩаԥысит жәларбжьаратәи, апарламентбжьаратәи еимадарақәеи Аџьынџьуаа реимадареи рзы аилак аилатәара. Уи азы рыбжьы арҭеит аилак иалаз адепутатцәа зегьы. Убри аан иазгәарҭеит аиқәшаҳаҭра апроект аҿы афункциа рацәа назыгӡо акомплексқәа рыргылара ҳәа иҟоу аҳәоу ишақәшаҳаҭым, дара ражәақәа рыла уи аҿыҵганы апартаментқәа дыргылар алшоит. Аилатәара мҩаԥигон аилак ахантәаҩы Алхас Барцыц. Апарламенттә еилак аилатәара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Баҭал Аиба. Кристина Озган инарҭбааны далацәажәеит аиқәшаҳаҭра апроект адепутатцәа иаларгалаз аԥсахрақәа ртәы. Илҳәеит урҭ зегьы азҿлымҳарала ишрызнеиз Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра рхаҭарнакцәа. Иазгәалҭеит изықәшаҳаҭхаз шыҟоу, аха иҟан изықәшаҳаҭмыз ажәалагалақәагьы. Аиқәшаҳаҭра апроект ахцәажәара аилак иалаз реиԥш, егьырҭ адепутатцәагьы рхы аладырхәит. Аԥҵарамза 5 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ арҵаҩцәа гәыԥҩык. Арҵаҩцәа аҳәара ҟарҵеит ауалафахәы рызшәараан ицәырҵыз апроблема аӡбараҿы дрыцхраарц. Атәыла ахада иаарласны дахаҵгылеит. Аиԥылара иалахәын аҵара министр Инал Габлиеи Аҟәа администрациа ахада Беслан Ешбеи. Атәыла ахада аҵара аминистри аҳҭнықалақь ахадеи рнапы ианиҵеит ицәырҵыз апроблема рыӡбарц. Беслан Ешба иҳәеит аҳҭнықалақь анапхгара ианаамҭоу аҵарадырра аусзуҩцәа руалафахәы шыршәо, убри аан иазгәеиҭеит ицәырҵыз ауадаҩрақәа зыхҟьаз хәҭа-хәҭала ишҭырҵаауа. Ареспублика аграртә сектор арҿиара апрограмма анагӡараҿы ақыҭанхамҩа аинститут аусура азҵаарақәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Александр Анқәаби аинститут адиректор Лиосик Аибеи. Аинститут адиректор аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит напхгара ззиуа аҵараиурҭа 30 шықәса ахыҵреи Аҟәатәи ақыҭанхамҩатә станциа 130 шықәса ахыҵреи инарымаданы жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа шымҩаԥгахо ҳазҭоу амзазы. Уи ашҟа ааԥхьара рыҭоуп Урыстәыла аҭҵаарадырратә академиа анапхгареи аҭҵаарадырратә центрқәа рхаҭарнакцәеи аҵарауааи. Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рызҵаарақәа ирызкны Женева имҩаԥысит 62-тәи жәларбжьаратәи аиԥылара. Уи иалахәын Аԥсны, Қырҭтәыла, Урыстәыла, Америка, Аахыҵ Уаԥстәыла рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы аҵхантәаҩцәас иҟан ООН-и ОБСЕ-и Европатәи Аидгылеи рхаҭарнакцәа. Аделегациақәа ирылахәыз зегьы иазгәарҭеит аҭагылазаашьа еиҳа иҭышәынтәаланы ишыҟоу. Анаҩстәи Женеватәи аиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп ҳазҭало ашықәс актәи азбжазы. Аԥснытәи амҵәышәампыл еиҿкаауижьҭеи 100 шықәса ҵит аԥҵарамза 7 рзы. Арыцхә инамаданы еиҿкаан агәырӷьаратә еилатәара ду. Уи ихы алаирхәеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Асасцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи, Донецктәи, Лугансктәи, Ҟрымтәи ареспубликақәеи, Краснодартәи, Ростовтәи, Волгоградтәи аобластқәеи Ҟарачы-Черкесиеи рҟынтәи аделегациақәа. Иазгәаҭатәуп, амҵәышәампыл еиҿкаауижьҭеи 100 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь дахьиз ақыҭа Џьгьарда ишыҟаҵаз амҵәышәампыл асырҭа адәы. Абарҭ атемақәа алаҳкааит ииасуа амчыбжь азы, иацаҳҵоит адырраҭара. Ишдыру еиԥш, Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк Аԥсны зегь реиҳа изҭаауа аҭыԥқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иара абаразы арахь имҩахыҵуеит ҳтәыла аҩныҵҟа зыԥсы зшьо реиԥш Шәачаҟа ԥсшьара иаауа атуристцәагьы. Шәаԥыџьаԥла иҭалаҳауа аҳәырԥсараҿы иҟоуп даҽаџьара иуԥымло аҵиаахқәа. Аԥхынтәи аԥшӡара уи даҽакуп. Аӡынтәи аамҭазы араҟа иаатуеит зымаӡақәа ҭаҵәахны измоу даҽа Риҵак. Аха хадара злоу ари аԥшӡара ишахәҭоу еиԥш напы адкыланы аныҟәгароуп. Ҳҭыхратә гәыԥ уи амаршрут даҽазныкгьы иҭырҵаауан. Амилаҭ ҳәырԥсарраҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроуи, ари ахырхарҭала ҿыцрақәаси уадаҩрақәаси иҟоу ртәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Атема иацылҵоит Асмаҭ Гәниаԥҳа. Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсара аԥсшьацәа зегь реиҳа изҭаауа аҭыԥ ԥшӡақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Шәаԥыџьаԥла иҭалаҳауа ареликттә парк асасцәа арахь иаднаԥхьалоит иԥхарроу амзақәа реиԥш аӡынрагьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы уажәааны еиҳа иԥхарран, сынтәа заа асы леит араҟа. Аԥхынтәи акурорт сезон захьӡу ахыркәшарахь анеира иаҿуп, аха Рицинский заповедник аӡынтәи аԥшӡара иаҳа имаҷӡам. Уи аԥшӡара Риҵа апамятник природы иҳамоу аӡынгьы аԥхьангьы даара иԥшӡароуп, уи шәызегьы ижәдыруеит. Ҵыԥхтәи аӡын иалагӡаны ҳара иҳадҳкылеит атуристцәа 40 000 ирзынаԥшуа. Уи сынтәа шаҟа иҟало сара исыздыруам, аха ҳара ҳазхиоуп, ҳтехника еиқәшәоуп, иацы ауха асы ҳазлеит 25 сантиметр рҿынӡа аозеро ааигәара, есышьыжьымҭан атехника ҭыҵын иарыцқьеит, апесок ақәҳԥсахьеит. Аӡиа Риҵа унаӡаанӡа 40 километра ыҟоуп. Убла хызкуа аԥсабара иаԥнаҵаз аԥшӡарақәа, ашьхантә илбаауа аӡхыҽҽақәа, аӡиасқәа, ахра ҭакнаҳақәа, аамҭа умбаӡакәа ицоит. Аха хадара злоу ари аԥшӡара ишахәҭоу еиԥш напы адкыланы ныҟәгара ауп. Аҳәарԥсара ахаҽра аиҿкааразы иҟаҵоу маҷӡам. Ауааԥсыра араҟа рыҟазаара арманшәаларазы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Апарк аусзуҩцәа асы алеира ишазыԥшымызгьы, ауадаҩрақәа ҳәа акгьы рызцәырымҵит. Сынтәа хәыҷык ҳгәаҽанымкәа асы леит. Аԥхьаҵәҟьа амашьына ныҟәцаҩцәагьы уамак изыҟаҵаӡамызт, аӡынтәи абырбалқәа аҵарымҵыцызт. Шьымҭан хәыҷык ҳаилахеит, нас ҳтехника аус ҳаруын. Ауаа хәнаратәы, аԥшӡара дҳарбаратәы убас иааҳҵеит. Егьыс аӡын аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Ашәҵатәоума, ашьаҵатәоума, рызегьы, иаҭаху рызегьы аиҳабыра иаҳзаархәеит, ишьҭоуп амҩа, ҳтехника зегьы азыҟаҵоуп, аԥслымӡгьы шә-кубк инарзаҳаны абыржәы Гәдоуҭа ҳзыҟаҵара иаҿуп, иааганы ишьҭаҳҵоит. Уахынлоума, ҽынлоума, аҵаа шыҟалаз еиԥш, астанциа бзиа иқәыргыланы иҳамоуп, иаҳнарбоит, убри ҳахәаԥшны иақәҳаԥсоит, ауаа роума, аԥсуа жәлар роума, егьыс аԥсшьаҩцәа иаҳзаауа роума, иааны рыԥсы ршьаратәы, абри аԥшӡара рбаратәы иҳалшо ааҳҵоит. Избан акәзар, ҵыԥх-ҵыԥхцәа иаҳа хәыҷык алҵшәа аиӷьатәра ҳаҿуп, ҳагхақәа арҽеира ҳаҿуп. Егьи, нас, ари шьхәароуп, аԥсабара аамҭа иҳанаҭар, иҳалшо ҳара зегь рыла ҳахиоуп, иааҳҵоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҳәарԥсара даара аҽеиҭанакит. Уи ахадарагьы ирылшо зегь ҟарҵоит атуристцәа рыԥсшьара маншәаланы имҩаԥысырц. Аус ауеит амедицинатә пункт, агәабзиарахьчара аминистрра амчқәа рыла иаахәан ацхыраара ласы амашьына. Уи алшара рнаҭоит ианаҭахха аамҭазы амашәыр иақәшәаз ахәышәтәырҭа аҟынӡа рнагара. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы аҭыԥ аҟны ауаа рацәан, рыкәша-мыкәша рыбла хызкуаз, ҭагалани аӡыни рсахьа афотоҭыхымҭақәа ҟарҵон. Очень красиво, очень колоритно, масштабно. Рица, да, только вот сейчас зашли. Да, красота непередаваемая, очень атмосферно. Мне кажется, Абхазию нужно посмотреть в разные времена года, потому что она раскрывается абсолютно по-разному, думаю. Да, первый раз я была в августе, сейчас начало ноября, и потрясающее просто впечатление. Разные впечатления. Тогда вот цвет воды другой, настроение было другое. Сейчас вот снег и зелень, и осень, и как бы совмещены все времена года практически. Вот. Очень красиво. Араҟа ӡынгьы-ԥхынгьы арҽеиратә, арԥшӡаратә усурақәа мҩаԥыргоит, ажәакала, напы адкыланы ирымоуп. Акрыфарҭақәа, аԥсшьарҭа ҩнқәа, аҭиирҭақәа ишақәнаго аус рурц азы афымца лашара еиԥҟьарада ироулароуп. Аха иҟоу аенергетикатә ҭагылазаашьа азгәаҭаны ирыӡбеит рхатәы мчқәа рыла ара игылаз агенераторқәа реиҭашьақәыргылара. Уи ахарџь маҷымкәа иацуп, аха алҵшәа бзиа аанашьҭуеит. В этом году мы запланировали ремонт третьего агрегата, который не работает с 52-го года, и разделили на два этапа его. Первый этап — это механический, то есть подшипники, задвижки, всё то, чтобы он крутился и работал. Второй этап — это электрический. По первому этапу мы привлекли Сухумский физико-технический институт. Они выступили в роли подрядчика. Ребята свою работу выполнили на отлично, работали около 5 месяцев, даже восстанавливали те узлы, которых не хватало, сами по чертежам. В общем, у них работа отличная. Сейчас переходим на второй этап. Это уже будет это электрическая часть. То есть надо приобрести там возбудитель для генератора, масляный выключатель, купить кабель, который около 4 километров, который будет идти на Рицу. Этот трансформатор тоже надо приобрести и выполнять эти работы. Скорее всего, это мы начнём уже к весне, потому что здесь уже холодно, то есть работать так невозможно. А так зимой хватает то, что есть пока, да? Да, но уже почти не хватает, то есть расширяются объекты, там всё-таки развитие идёт, то есть электроэнергии у нас чуть-чуть уже слабовато. Мы из-за этого и начали восстанавливать его, чтобы увеличить, вырабатывать электроэнергию. С новым агрегатом Да, вот получается, два раза мы уже увеличим. Сейчас у нас где-то 375 киловатт, будет 600 киловатт где-то на Рице, я думаю, на первое время нам хватит. 950 метра амшын аҩаӡара аасҭа аҵаулара 131 метра. Риҵа аӡынтәи алакә иаҩызоуп. Ԥштәы рацәала еилоу ҭагалани аӡыни реилаӡҩара иаанартуеит иџьашьахәу даҽа сахьак. Иааигәахоит ашықәс ҿыц, усҟан ирхианы иқәыргылахоит аԥсаӡ. Аҭыԥ акәша-мыкәша дырҩычоит. Уи иҟоу аԥсабара аԥшӡара алакә иаҩызанатәуеит. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы аныҳәа аламҭалазы апарк аҭааҩцәа ирзыԥшу рацәоуп. Ушьҭа ҳнапы ҳаркхьеит аӡынтәи аныҳәа ҿыц аиолка, иара иазкны апрограмма ыҟоуп, работники уже занимаются, ҵыԥх аҵкьыс иаҳагьы ирԥшӡаны аиолкақәа ҳаргылоит. Уи ҳарџьлагьы иаҳа расходқәа ацуп, ҵыԥх аамышьҭахь, аха иара ԥшӡазароуп, еиҿкаазароуп, ахылаԥшра ҳҭоит, ҳнапы азкуп, ҳаҿуп. Аиашазы, Риҵа уанынхало, игәаумҭар залшом аҳәарԥсараҿы аус зуа зегьы ари аҭыԥ ԥшӡа еиҳагьы аиҿкаара, арԥшӡара гәыкала ишашьҭоу. Арахь имҩахыҵуа асасцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы уи ргәы иамыхәар залшом. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала Амчыбжь азы. Риҵатәи ареликттә милаҭ ҳәырԥсарраҿы хшыҩзышьҭра ду арҭоит аҭҵаарадырратә ус. Апарк иаҵанакуа адгьыл ҵакыраҿы имҩаԥыргоит агидрологиатә ҭҵаарақәа, аметеорологиатә хылаԥшрақәа, иара убас иҭырҵаауеит адгьыл, афлора, афитоеиуеиԥшымреи аиҭашьақәыргыларатә еишьҭагылақәеи, абнақәа рпатологиеи уҳәа. Есышықәса Риҵатәи ареликттә милаҭ ҳәырԥсарраҿы ирызҳауеит ҳәа иарбоу аҵиаақәа рсиа хаҭәаауеит ахк ҿыцқәа рыла, урҭ рхыԥхьаӡараҿы уаанӡа Аԥсны иаҳԥымлозгьы. Апарк иаҵанакуа абнатә ҭыԥқәа рҿы еиҿыркаауеит аекспедициақәа, уи адагьы лассы-лассы рхы рыладырхәуеит еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә конференциақәа. Анаука аҟәша аусура шеиҿкаау атәы дазааҭгылеит уи напхгара зызуа Инга Ҭаниаԥҳа. Аусура хықәкыс иҳамоу, зегь раҵкьыс аԥхьа иргыланы ҳарҭ ҳазҿу абри аԥсабара аҭҵаарақәа. Иҭаҳҵаауеит аҵиаақәа, насгьы аԥсаатәқәагьы. Ҳотдел аҿы иҟоуп аусуцәа, доусы дара ртемақәа рымоуп, убри атемақәа рыла аусгьы руеит. Ҳара ҳаплан аҿы иарбоуп аԥхьа иҟаҳҵо, уи имҩаԥаҳгоит аҵиаақәа рыҭҵаара. Ааԥыни аԥхыни иалагӡаны ҳарҭ иҭаҳҵаауеит даараӡа имаҷны зхы рбо аԥсабараҿы аҵиаақәа, убарҭ ҭаҳҵаауеит, рыҟазашьагьы гәаҳҭоит. Аусурақәа анымҩаԥаҳгалак, астатиақәа ҳаҩуеит, аконференциақәа рҿы ҳақәгылоит. Ари ашықәсазы ҩ-експедициак ҟаҳҵеит, урҭгьы даара ирыман, аҵак бзиагьы рыман, результатгьы ҟалеит, ҩ-ашьхарак ҳхалеит, Аџара, ҳахьымнеицыз ҭыԥ аҿы, насгьы даҽа ашьха Ачибах. Убраҟа иҭаҳҵааит ҳара ҳаԥхьа ирымбацыз Риҵатәи амилаҭ парк аҿы аҵиаақәа, убригьы иҭаҳгалеит ҳара ҳсиа. Уи адагьы иҭаҳҵаауеит, аспециалист ҳамоуп, алишайникқәа ҳәа захьӡу, убарҭ нацпарк аганахьала уи аԥхьаҟа иҭҵааӡамызт, иҭылҵааит, аҿыцқәа шьақәлыргылеит, убригьы направлениак ахасабала иҟоуп. Уи адагьы дыҟоуп аспециалист, аӡын иҭызҵаауа асы, алеишьа, аилагылашьа, убри даара интерес ҵаку исследованиақәа роуп. Избан акәзар, абри асыԥсақәа анылбаауа, ҭыԥс ихылбаауа, амҩақәа аԥхасҭара ахьроуа, убри апрогноз аҳасабала иҳаиҭоит. Уи аамышьҭахь Арахь иҟоуп аҷкәынцәа, ҳа ҳҿы аус зуа, урҭ есышықәса иқәдыргылоит Риҵатәи амилаҭ парк ахьынӡанаӡааӡо акаҭ ҭыхгақәа. Убри ала ҳарҭ иаҳбоит аԥсаатәс иҟоу, нас ихцо, ихаауо, шаҟа ыҟоу, убри алагьы анаука статиақәа ҭҳажьуеит. Инаҳзаауа Урыстәылантә аисследовательцәа убарҭгьы ацхыраара раҳҭоит, ҳарҭгьы ҳрыдгыланы аус еицаҳуеит. Есышықәса иҭҳажьуеит астатиақәа, 5 шықәса знык рзы иҭҳажьуеит, абас аусумҭақәа ирыхьӡуп «Труды Рицинского реликтового национального парка». Уи адагьы ҳара ҳотдел даараӡа ирацәаны аус рыдырулоит ахәыҷқәа, иҳамоуп ҩыџьа аметодистцәа. Уи аԥхьаҟа ҳарҭ есышықәса имҩаԥаҳгон алекциақәа ашколқәа рҿы, нас уи аамышьҭахь еиуеиԥшым амероприатиақәа мҩаԥаҳгон араион аҿы. Нас ахәыҷқәа еидкыланы зегь раҵкьыс ибзианы зхы аазырԥшыз ауадҳараҟа Риҵатәи амилаҭ парк ахә ршәоит, рыфатә, раангалара, аусуцәа аус рыдызуло ахәыҷқәа убраҟа ихаҳгалоит, алагер аҳасабала. Уажәы ари ашықәс азы иааҳартит екоклуб, акабинет аремонт ҟаҳҵеит, убраҟа ахәыҷқәа рҽеизыргоит, аметодист аус рыцылуеит, атематика шьақәырӷәӷәоуп. Абыржәы иҭҳажьраны ҳауп аԥсышәала еиҿкаау ажәабжьқәа ахәыҷқәа рзы, нас ҳара ҳахәыҷқәа иҭырхуа аԥсабара иазку атематика, убри ашәҟәы ахәыҷқәа рзы, ашколқәа рзы иҭҳажьуеит. Арецензиа ҳауит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет рҿынтә. Аӡын ҳаналаго аусура ианар нахыс аплан шьақәырҳарӷәӷәоит адиректор иҿы, нас убри аамышьҭахь зегьы дара рус иналагоит. Иҟоуп аусумҭақәа инаҳагӡо ҩышықәса, хышықәса, иҟоуп аусумҭақәа ихыркәшо. Ус даара аусура ду мҩаԥаҳгеит, ауадҳара иҭаҳҵаауан абри бжьышықәса игәаҳҭон аҭыԥқәа иҭакны иҳаман, убри аҭыԥқәа ихҭаҳгаз арахә мнеиратәы, нас убра ишымҩаԥысуа аҵиаақәа, акьысра змоу, рхы шымҩаԥырго, шаҟа ацлаз, нас дара ресурсное значение змоу ҳәа убас иҭаҳҵаауан. Даара алҵшәа бзиа ҳауит, убригьы астатиақәа ҳаҩит, аконференциақәа рҿы ирзеиҭаҳҳәеит, аинтерес змаз аус мҩаԥган. Агьыс иуникалтәу ҵиаак иҿыцу акыр шәԥыхьашәахьоума? Хышықәса ҳахьынӡацоз, аисследованиақәа ахьыҟаҳҵоз, хҵиаак ҳԥшааит. Убарҭ ирыхьӡуп ятрышник шпицеля, эпиантус прекрасный, двукисточник тростниковидный, шафран отрана, птицемлечник крупный, и даҽакы даара интерес змоу ҳара иаҳдыруа нарцисс, культураҿы ирааӡо иԥшаан Кәыҿба иашҭа. Убри иаанагоит убра ауаа зынхоз, уи аԥхьаҟа убри аҭыԥ ауаа рацәа зынхоз удырратәы иҟоуп, убри дара раамышьҭахь иаанхаз убра иҳаԥшааит. Ари зегьы аҵиаақәа фба ҳәа исҳәоз ҳарҭ иҳамоуп асиа, убра инаҳҵоит аҵиаақәа зегьы. Уажәшьҭа 1201 иҳаман, уажәшьҭа 1207 аҵиаа рҿынӡа инаҳгоит. Аисследованиақәа анымҩаԥаҳго раамышьҭахь, аус рыдулараҿгьы аметодикақәа аҭахуп. Убраҟа иҳацхраауеит Уфатәи аспециалистцәа. Ари ашықәс азы ҳарҭ ҳхала ҳархоит Нальчик имҩаԥгаз аконференциа. Убраҟа, убри аконференциа иахьӡын «Горные экосистемы и их компоненты». И убраҟа ҳарҭ даара интерес зҵакыз астатиа цәырҳгеит, насгьы саргьы сықәгылеит, иахьӡын астатиа «Изучение эндемичных видов растений на горе Ԥшахәышьха». Сара схаҭала убра иҭысҵаауан даара зхыԥхьаӡара маҷу аҵиаақәа рыҟазаашьа. Интерес ҳаман убри ашьха аҭҵаара, избан акәзар, уи аԥхьаҟа 50 шықәса раԥхьа акәын уаҟа исследованиақәа аныҟаз. Ҳарҭ убра ҳԥыреит, ҩымш-хымш ҳаҟан, нас шьапыла ҳалбаауан. Еизаҳгаз аматериал даараӡа иаҳԥылеит. Аԥсуа милициа 103 шықәса ахыҵит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аԥҵан 1921 шықәсазы лаҵарамзазы. Усҟан еиҿкаан аусура анхаратә милициа ҳәа, анаҩс аиҭакрақәа алагалахеит, хазы игоу амилициатә гәыԥ ҳәа ишьақәгылеит. Убасҟан атәыла амаҵ азызуаз аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара 400-ҩык рҿынӡа инаӡон. Ари аамҭа иалагӡаны изнысыз аҭоурыхи аҿиареи аиҭакрақәеи акырӡа ирацәоуп. Иҟалап, ҳара уаҟа аус зымуа амилициа иадҳәалам, аҵыхәтәанынӡа иаҳзеилымкаауазар урҭ рџьабаа. Иахьеи уахеи аус зуа, ҳара ҭынч аҩны ҳантәоу аамҭазы амҩадуқәа рҿы амашәыр ҟамларц азы зуалԥшьа назыгӡо ҳрызхәыцып, нас ҳрықәныҟәап, еилаҳамгап аԥҟарақәа. Иахьа зымшныҳәа азгәаҭоу азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа, даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит, аманшәалара шәнапы злаку аус аҿы ишәзеиӷьаҳшьоит. Уажәазы абри акәын, иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа реихшьаала ҟалҵоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.